Audio Jungle. Akai Ruaklak khou. Okay. Aniu rui sei lak pa bammei tuang program hei Awareness cum Udyam Registration Drive tw tuang e. Mi hei Directorate of Trade, Commerce and Industries bang khou, DIC ruina district khou organize sw bammei tuang program e. Mi hei ruina RAM twmei hei tabui cho, khatni Udyam registration hei tabui cho, RAM ruina gaengmei hei tabui cho, ramh mak ge tei Udyam registration hei ruina gaengmei tabui cho twmei tuang luan khou tei general public khou awareness tii lana, khatni spot registration at free of cost tisw lana, mei tuang kanamei hei, mei tuang gaengmei hei aniu tuang maansei guay khou laatow kaniw khang twna aniu mei hei department bang khou ruina kumna takeina bammei tuang e. Kumna RAM twmei hei Raising and Accelerating MSME Performance tw tuang e. MSME bang khou, Ministry of MSME bang khou mei tuang program hei kumna laeng tuang e. Kumna mi khou hei, RAM khou hei katuang component mpeyna nai e. Tiki Directorate of Trade, Commerce and Industries khang swna thu padeih, component padeih nai, baihmei department mpeyna involve sw puni de. Kumna mei tuang department nunc guay tei ruina kaniw kaniw guay khou chanamei, hei tuang component nunc guay tei department nunc guay rui sinthauna bam puni. Industries rui sinthauna bammei hei Udyam registration number one. Number two khou Vendors Development Program, VDP twna Vendors Development Program twna nai e. Mei khou hei buyers and sellers tuang, aniu pui nunc guay ruina, aniu mei nunc guay ruina aniu tuang district khou pat bammei tuang puathuak hei exhibition sw lana, meic guayna khou tithay lana, liu nimei nai ti guang liu kadi khang, zuan nimei nunc guay ruina zuan nuhpui tuang kadaw samei tei kumna Vendor Development Program khou tei kumna nai puni. Kathumhmei khou ruina interest subvention twna khat nai puni. Mei interest subvention twmei hei, interest subvention hei women led MSME tw tuang, ntumei nunc guay ruina run swna bammei business, industries, village industries, kalau kalauna taanc bammei ntumei nunc guay rui swmei khou tei kaniw guay ruina loan laaloumei tuang nai puni. Kaniw guay tuang interest tei minimize sw keyloumei tuang, heikumhmei tuang target khatni nai. Kumna khat ruina logistic twmei tuang khatni nai. Mei tw ruina aniu tuang puathuak hei, aniu ruina khou hei industry khat sw the twmei ganv khou raw materials hei paeng tw rui phungc guang ni ne twmei tuang bam khwan ni tei, mei tuang raw materials hei paeng tw rui phungc guang pui ganv khou gari bhara na sini exempt swloumei tuang, exempt swmei sam tu to some extent minimize swloumei tuang. Aniu guay tuang products tei export swpui kang khou gari bhara na sini tapat taguk khang tei subsidy tiimei tuang, heikumhmei tuang program padeih hei nai. Kumna mei guay hei aniu tuang general public khou, sei Longmai district khou, Noney district khou bammei puichai swmei guay, chana puna swmei guay bam khou tithaylou khang twna, sei District Industry Centre, Tamenglong khatni Noney ruina mei tuang program hei laeng bam tuang e. Thangc ku the. Benefit hei taw hei RAM tuang thu ai taw kala sa kan the, component padeih nai e. Hei tei DIC rui kaguayna sin puni twmei tu mak ge taw thu. Director L khalina head office rui sinmei ni ai bam pan de. Ti Udyam registration hei kahu nungc sw bammei ni mpeyna nai kan ni the. Kumna sw makmei nai bammei ti thu taw hei free of cost khou pui gang swlou nuh e tw tuang e. Mi Udyam registration certificate ruina gaengmei hei aniu mei nunc guay ruina any bank khou tat lana loan launa sini la ni twmei ganv khou, ramh mak ge tei industry khat set up sw thau lana, business khat set up sw thau lana, mei tei loan la nga la twna sarkar tuang financial institute tuang bank khat tuang matiang la rana expand swna daimaina sw ni tw gang pui kang khou number one bank rui nei nimei hei, or ramh mak ge tei ministry rui nei nimei hei Udyam registration ta nei guang puni. Kummei zaeng khou Udyam registration hei meic guayna khang gaeng e. Kumna Udyam registration hei nang tuang business tei, it may be small, or it may be micro or small, or medium enterprises ni. Hei kaguayna tana bi ganv khou Udyam registration, Udyam number hei kage nai e twpui zaeng khou ruina free of cost khou mi tuang drive hei ta bam tuang e industry bangc khou twmei kumna loulou ni e. Udyam registration hei sei mi tuang drive khou na guang lana, sei tuang tingmik khou na sw ni ne twmei tuang mak e. Kahu nungc swrey bammei ni naina bam the. Sw makmei guay ta ni free of cost khou gang swlou o tw tuang e. Kumna mi tuang bam khou na tw mak sini any CSC khat khou kumna Udyam registration hei kumna swlou nuh de. Any cyber khat khou kumna swlou nuh de. Kai thu ni laptop naina, computer naina bammei guay kai thu ni meic ra meic rana swlou nuh de. Or even aniu guay khou mei tuang facilities guay tei mak bam punina, na nunc guay alau guay sin heimei nai tei aniu guay tuang smartphone khou tw ri nganvna heikumna Udyam registration hei sw nuh de twmei meic guayna bam khou kumna sa dauhlou ni e. Kumpui zaeng khou ruina aniu tuang district khou bammei, aniu Longmai district, Noney district khou bammei, chana puna swmei nunc, paktow pamak swmei nunc, pui nei swmei kaguayna, aniu taanv kati katina sini ta lana, bank khou pu thaymei, khat khou pu thaymei, government tuang financial institution khat khou ruina aniu matiang la ni tw tuang nai ti thu, mei Udyam registration hei compulsory puni kumpui zaeng khou ruina, meic guayna mei tuang Udyam registration hei syan ting guay ting tuang ni nai thuy rap mak ge. Kumpui zaeng khou mei tuang Udyam registration hei ngampui kam swlou e tei, thuan dau thei thang aniu khang gaymei gaengmei nai puni twmei hei meic guayna bam khou kumna lou nipui tuang the.